Sabemos que no somos merecedores, pero Él lo hizo por nosotros. Mi alma
gloria y honra a ti, Señor. Amén. Él pagó el precio por nosotros siendo pecadores. Por eso que somos salvos si le pedimos perdón. La siguiente alabanza se llama Vasijas Rotas. Esta alabanza tiene un significado muy bonito. Esta canción contiene un significado de cómo Jesús no ve a nosotros. Él no nos juzga por nuestros fracasos. No somos como nosotros que siempre criticamos o vemos algo malo en las personas. Pero Él nos ama. Pero Él no ama el pecado. Y esta canción vamos a cantársela con el corazón para que podamos sentir ese significado hacia nosotros. Tu gloria en mí.
aplauso para el Señor. La siguiente alabanza, ¿ya la conocen? Se llama Glorioso Día. Él nos dio la oportunidad de pasar de muerte a vida. Es algo que nadie en esta vida puede hacer. Sé que parece increíble, pero Él logró hacer eso por nosotros. Así que vamos a cantarle esta canción para Él con toda la fuerza y con toda la energía. Mi vergüenza me sepultó. Yo buscaba un Salvador, mas tu perdón me liberó. Muerto estaba en mi interior, me escondía de ti, Señor, mas tu perdón me liberó. Tu voz me habló y a la muerte venció. Glorioso día, tu sangre me rescató. Tu voz me habló y a la muerte venció. Glorioso día, tu sangre me rescató. Ahora libre soy en tu amor. Es tu gracia, Señor.
día, tu sangre me rescató. Me habló y ya la muerte venció. Glorioso día, tu sangre me rescató. Tu pecado me rescató. En su gloria cadenas se rompen. De mi pecado me rescataste, en tu gloria cadenas se rompen. Vivía solo y sin consuelo, ahora soy ciudadano del cielo. Tú me sanaste estando herido, Jesús, por tu amor yo respiro. Tengo futuro, ahora veo, porque tu voz me habló. Ya la muerte venció. Glorioso día, tu sangre me rescató. Tu voz me habló y ya la muerte venció. Glorioso día.